Katukad ti Basol. Tinapalabas. Limiklik ni Dinggas iti dakas nga ipapaaramid ni Astor kadakwada kanyang kwan. Nagparbangon na napan iti plantasyon ket ijay ang nagtrabaho. Nagpalpalastog manan niyang kwan iti amuda. Ket nakuna na nga isulangen ti manggudas iti tao akayat ti amuda agudasen. Imanugot nga rod ni Astor. Malaman iti naikan niyang kwan iti gundaway anang ipatungpal iti gagam na. Itagagayem, denggan nyo tituloy tinubela tayo anapaulwan. Katukad ti Basol! Nagbayagan na rumwar ni Kapitan na yan. Hindi pa lagsapang adak dito yung nagpalpaliw. Mayat ti pwestok dito eh. Awan ti makakita kanyak dito eh. Tawan matatao dito eh. Ha? Dahil ni Kapitan. Rimwaran ni ti barangay holda. Ni, agawit samatan. Ti paltog ko. Dahil ti Kapitan. Paltog akon. Napuntak. Naidasa yan ti Kapitan. Pumanaw akong dito eh. Oh, dagimay. Intang iji kusina. Agmerienda tapay. Mabisinak. Taditamot nangal daw. Tako namit nga awan ganas mo amangan. Isuasa anak mo tananangan. Ngam ita, mabisinak kun. Ay, kene. Kasla agdandan agakman. Itay pa'y lagsapa akas ka. Un nga rod kene. Ish, madandanaga na kene Dinggas. Apay. Jak amo Basta agdandanagakmat kan ko na. Anya kumangay ti pagdanagam. Kat awan matdakas anapasamak kan kuana. Ay, jak nga rod maawatan tirek na. Ay, alakit din. Intag merienda. Bisin mo lang siguro dayta. Sana akto pa yung magbisin. Alakit din. Intan iji kusina. Tag merienda ta. Saan nga mo ni Astor nga tatamanan dito'y ilita, Don Paeng? Di na mo nga di pailain. Nakastruktan dito ilin na. Maklatulaangan inton maduktalan na nga dan negosyo ta dito'y. Wen, Don Juan. Di na mo, ako kwakton ti kalatakan na restaurant dito sentro. Kan maklatumatan. Asak gaya mo ti aking kukuha iti kalatakan a hotel dito'y ilida. Malagip ko ni Margarita. Bayamon day jaya Margarita. Takukuanan. Sa bagay, nagado dita babae no kayat ko. Una, kasta ka mata talaga, Don Paeng. Awa nagbayagkan ka a babae. Tagasano? Sa lista ka, Mark. Sumardang ka, Don Juan. Ti nasayaat. Uminom ka. Ayabag ti caretaker ti balay ko. Tagpagatang ta iti arak kan pulutan. Naska na di uliwayan ti agsibog kakadwa. Masapul na di baybayan ti plantasyon. Tano baybayan nyo? Agsungbat kayo kini amo. Katita, ta saan na matutudo? Anusan nyo ti agsibog? Saan kayo matamarigatan? Gapot at damot hos nga aramatan nyo. Sige, agtitinulong tayo ng agsibog. Awan ti agsadot-sadot. Oh, daytoy ti parakan ka abistida, kinni-kinni. Ha? Ay na, nagpintas, ma'am. Wana, itad ko
kan ka dayta. Adtoy mat, ti parakan ka, dagimay. Ha? Ay, agyamanak ma'am. O anya, naragsak kayo kadi, itiinted ko kada kayo? Wan ma'am. Owen, ma'am. Nasaya at no kasta. Sige. Bagi mo datain tad ni Margarita nga bestida. Di mo kayat daytoy? Ay na, nagpintas a bestida. Adda islit iti sikigan. Bagi mo na. Tamas bagay kanyam. Kan sanak nga bisbistida iti kasta. Talaga? Kukuha kon? Owen. O sige, agyaman na ka. Dagimay, amom, nagaduti ipadpadas ni Margarita itay abistida. Ay na, nagpipintas. Agraman dagiti sandal na. Owen nga rod, kasla nga makikontes iti Reyna ti Piesta. Wan anya. Ay, pangusaran na nga takadagi abistida. Kat pangbalay na Pangbalay na laang ti kasdi abadbado. Kat asawa nga rod kano ti Mayor. Sa bagay. Awan mat kahit di ti problema iti diata. Basta mayat ko mati ugali na. Nagbaliw sa din. Ngamin, inikan na ta iti bestida. Sapay ko mga rod ta agpaiso nga nagbaliwan. Kumusta ti pagnam, ang Juan? Ay, di ka man nagkatawa. Sung batam ti saludsod ko. Nalpasan, amo. Lawagam ti agsarita. Natayan, amo. Oh, Awanan, amo. Natayan na siya, kapitan, anang kontra ka. Pinaltog ako, amo. sigurado ka kadi. Wen, amo. Isong ta. Kaya't ko nga alaanan titangdan ko, amo. Malpas ko matan ti trabaho ka mo. Di itad yung matan titangdan ko. Ang kwan, nakita kayo kini amo ngagsarsarita itay ijay terasa. Naragsak ka mat. Kanadada na naragsaka. Itintad na titangdan ko. Nagsweldo kan? Ada yung paymat ti sweldo Tangdan ko, itimbilin ng aramidag. Nga anya? Basta, tangdan ko Sana nanaskan nga ibagakkan ka, kini-kini. Manungay titangdan mo, ta nakaragragsak ka. Dakkel agatad Kasta ka di? Inton rabi, inakijay club. Inakagliwliwa. Oh, ang kwan, ikanak man nga rod iti barato. Tadakkel ti intangdan kan ni amo. Anya, sana, abay ko maabaratuan ka ngay. Di ka ikan. Adda kagayam dito'y paraangan dagimay. Ururayam ka dinidinggas asumangpet. Owen nga rod, kini-kini. Ang mga numaturugan ijay happy house. No awan pa nga aging gainton madamdama akat enta maturugan. Ay, unggayam. Nakita ngag sarsarita da ang kwan kan amo itay malam. Nakaragragsak ni ang kwan. Ngamin, intad ka no ni amo titangdan na. Tangdan na. Wen, ada kan imbilin ni amo kan kwan nga inaramid na. Iso atin ang danan na. Anya? Sigurado nakaturog ang daamo. Nasayat, Mat. Tapno sanan ngagdamag kanyak. Bumaba akong dito kotse. Nigas. Tagimay. Apa nga narabihan ka, unay? Itay pa nga urayan ka. Kunak no saan kan nga agawid ito'y mansyon. Ala. Umunagtan. Sige nga Rodingas, taada ibagakan ka. O sige,
Kape-kape nga ro dinggas Tako namat nga nangan kan iji happy house. Agi manak. Wan gayam. Ayan ni angkwan. Rimwar matad tay malam. Mapan ka no iji club. Kasta ka di. Ay, dinggas. Amom ka di. Naala na kano titangdan na ni amo. Iti imbilin ni amo nga aramidan na. Iso nga day jay. Nakakaragragsak. Tanakaigam iti dakal nga gatad. Kanapan iji club. Anya? Ay, dinggas. Nagbaligin sa mat ni angkwan nga ng patay. Iti may sa nga kapitan. Day tati atap ko, dinggas. Ay, dinggas. Nakalisi ka ita iti dakas nga aramid. Apo matay. Ngam aginggat ka ano ngay nga makalisi ka. Lumiklikak. Aginggat makaliklikak. Madandanagan nga talaga, dinggas. Ngamin, abangan no dakas ti mapasamakan ka. Liklikak ti pumatay. Nga uray pa'y tangdanan nak ni amo. Iti dakal agatan. Kumusta di plantasyon tingkas? Nagsapa ka pimanaw idi kalman. Idin tatamumot nga da pangibaba unak kada kayo kani angkwan. Kwa amo. Saan kami na nasaya at adwa kami agtignay no may papan iti dayta abanag. Anya? Amo yung matan amo. Saan lang akadagitoy nga daim papatayo kada kami. Kad ni angkwan ti adda a makaaramid iti dayta. Ngamin, talaga akayat na nga iso ti mga ramid. Iso nga intultulok kulatan. Tinapatag, naramid na. Saan ka di, amo? Sabagay, Ngam siya, sana ka nalay nga pumaltog, amo. Ngam nalay nga mat iti mano-mano. Adayo nga bakak ni angkwan. Ngam no iti panagpaltog, aklo na kamo. Adayo ang nalalaing ni angkwan. dayta mo ti kayat ko kani angkwan. Tapulos asana nagmintis iti impaaramid ko kan kuana. Wan nga ronda mo. Ngam no may papan mat iti kwarta, adayo ang mapagtalkana kamiso. Kasi iti panagiwaras may iti kwarta kadag iti butantes. Amok lata na nagkupit. Iso ajak ininggaan, aging gaadi na inruar, ti kinupit na. Anya? Ngam sa nabali na itanamo. Tinapatag, insubli na ti kinupit na. Iswasan yun na dusaan, amo. Nang runa pahe, kat nagbaligi iti kayatyo nga aramidan na. Sabagay, No may papan iti panangpaltog iti tao, sanda ka manamnama, amo. Tama nga no dakas pa iti mapasamak. Italakyulatan kini angkwan, tamas sigurado. kasta ka di? May talagyo amin kanya katrabaho, amo. Basta saan lakit dia pumaltog iti tao, tama pa ay kalang. Sige. Awan makunak iti dayta, dinggas. Nasaya tadda kayo adwa ang kuan dinggas. Mangrugin ti kampanya inton umay alawas. Isoanasken nga agsagana kayo. Tada kayo ti mangida ulo kadagiti kakadwayo nga agkampanya. Wana mo. Areglado. Siyaklatan. Takabalak nga aramidan dayta. Nang runa pa'y kat siyak ti makannawan ni Ma'am Margarita. Aniya. Wan amo. Siyak ti makannawan ni Ma'am Margarita. Teka po na. Alalaingak ti trabaho. Agpalastog ka man ako na ako ng kwan. Puno mo timbaga ka. Ita uluan nyo dagiti kakadwayo nga agkampanya. Katkas iti sigod. Agibunong kayo iti kwarta. Wan amo. Dinggas,
Itad ko kan kati kwarta nga ibunong yo. Kat si kanti makamo. Wen? Wan, amo. Oray siya, amo. Ikanak mat iti kwarta nga ibunong mi. Sanan. Ah, Italagkulatan ka ni Dinggas ti kwarta. Ligaya, balasan ko. Mangrugin ti kampanya. Uwan na na, Pipay. Ad-adamanan ama kumikom kami iti husto. Ala, awan mabalin. Di kayagda nagkadagituping. Tada kamin ti makamu kadakwada. Aywanan mi ida na imbang. Agyamanak, nana. Ay uwan kayam. Damag ko nga agiwaro-aras da astor iti kwarta. Nana, Kasano ngayon no kasta balasang ko. noan niya ti aramidan da? Aramidan mi mat. Kinapudno na. Nagiwaras kami iti kwarta. Ha? No di mi aramidan ti kasta. Sigurado ani astor ti mangaba. Ay, sa bagay Ngam ket di. Ilawlawag mi kadagiti tao. No apay ngar aramidan mi ti kasta. Ay, numaminsan, daita ti kayat ti tao. Kwarta. Ngam adamot ket di dagiti daduma asaan ang mangawat itited mi a kwarta. Ket ti kunada, agtalek kami kanu kadakwada. Tauray saan mi kanu nga ikan ida iti kwarta. Ibutos dalata ni Francis. Nasaya at no kasta ti panunot ti amin abutantes balasang ko. Nana, Tadi mo lata maikat. Ano da duma? Mabawing ti pangedeng da gapu iti kwarta. Nga agbaliw ad agos ti panunot da. uwan nana. Kat day ti pampanunutan mi. Isaanas kan mat nga aramidan mi ti amin anasaya at apamuspusan. Tapno saan ang mabawing ti panunot dagiti namnamaan mi amang suporta ka ni Francis. Aginanagan ligaya. Rabi una yan. Uray si ka, nang runak at masapat ang agring inton bigat. Gaputa ag kampanya tayo. Wen, Agdanag aklat ta, Francis. ligaya, di kagdanag. Basta tinasken. Aramidin tayo ti kabailan tayong agkampanya. Na maabakak, awan ang yaman na. Francis, Ammo ti tao, noon niya ti motibok iti panang kalaban ko kanya Astor iti kinamayon. Isasapay la kuma, tadi da malipatan da ita. sapay ko matakas ta. Ala, maturog tan ligaya. Nasken nga aginanatan. Tanabambannog tayo tayo aldaw anang paspasyar kadagiti tattao. Wen Astor, nagsaya at launay tinapanunot mo. Manangdan ka iti agkanta iti umuna a kampanyam. Kat babaan day ta, adu ti umay atat tao. Uwan Margarita. Talaga kasta ti aramidag. Kat, anya ti aramida madaduma? Malaksid ang manangdan ka iti agkanta? Mangparti ak iti baboy. Sidagan dagiti tattao. Kasta? Kita man o kabailan ni Francis dayta. Naginlalay nga talaga day at tao. Sige, Astor. Aramidam ti amin. Tapno sika ti mangaba. Amo, basit ti dimaray dito'y barangay Purpurikat. At damo apagkampanyaan tayo. Dagiti sinalbagat at tao. Kunak man no nagiwaras kayo iti kwarta ditoy. Nagiwaras kami, amo. Apay nga ro da basit ti tao. Urayan tayo, amo. Umadunto ti tao inton madamdama. Buisit. Amo, sursurwan niyo ti aguray. Anos lang. Di mo ipadlaw ang makapungtot ka. Amang ano pumanaw dagiti tattao. Wen, umadudan to inton madamdama. Nang runa no makita da nga da maparte a baboy. Sigurada nga umadudan ton. Tinasayat amo. Pagkantaan tayo tay tinangdanam nga kanta. Pangayab kadagiti tattao. Nasaysayat pa'y. Alha, inak ibaga kini Makoy, tagkanta.
Ala, kakabsat. Pangururayan tayo iti panagsao. Ti ingungoten tayo a mayor. Intay pa denggan. Ti panangisagot kada kayo ni Makoy kadagiti kang kanta. Palakpakan tayo, kakabsat. Sunday morning, out with the lark. I think I'd take a walk in the dark. Hey, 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 it's a beautiful day. I got someone waiting for me. And when I see her, I know that she'll say, hey, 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 it's a beautiful day. Ha, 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 beautiful Sunday. This is Anyapay, dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayem, di uliwaya na denggen, ti tuloy tinobela tayo anapaulwan. Katukat, ti basol. Nobela, ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika, June Rebutazo. Computer recording technician, Dante Martinez. May sapay, asagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y ngestasyon. Katukad ti Basol. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.